Selama bertahun-tahun, perang kendaraan listrik telah menjadi ajang persaingan yang brutal. Tesla melawan dunia. Produsen mobil lama, raksasa Tiongkok, dan perusahaan rintisan rahasia. Semuanya menggelontorkan miliaran dolar untuk baterai, motor, dan promosi. Namun, tak seorang pun, baik Toyota, BYD, maupun Apple, menyadari hal ini. Karena Elon Musk baru saja meluncurkan teknologi mesin yang benar-benar baru, yang tidak hanya meningkatkan EV, tetapi juga mendefinisikannya ulang. Dan saat teknologi itu muncul, seluruh industri otomotif membeku. Apa yang baru saja diungkapkan Musk mungkin menjadi pukulan terakhir bagi para pesaingnya. Sistem penggerak revolusioner yang begitu canggih, begitu efisien, dan begitu revolusioner, bahkan bisa menyalip setiap perusahaan EV yang berusaha mengejar ketertinggalan. Dan inilah kejutannya. Sistem ini bahkan tidak lagi mengandalkan baterai lithium-ion tradisional dengan cara yang sama. Ini bukan sekadar mesin, melainkan sebuah vonis mati teknologi bagi siapapun yang meremehkan Tesla. Dalam video hari ini, kita akan menyelami detail menakjubkan dari mesin ini, cara kerjanya, apa yang membuatnya jauh lebih maju dari zamannya, dan mengapa para analis menyebutnya sebagai penghancur perang EV. Karena apa yang baru saja terjadi mungkin akan dikenang bukan sebagai peluncuran produk baru, melainkan sebagai hari di mana Tesla menjadi tak tersentuh. Jika Anda ingin tetap menjadi yang terdepan dalam revolusi EV, tekan tombol suka dan berlangganan sekarang juga. Tesla meluncurkan mobil seberat 2 ton dari 0 hingga 60 dalam waktu kurang dari 2 detik. Tanpa turbo, tanpa gigi, tanpa deru mesin, hanya hening. Lalu, ada gelombang kejut. Ini bukan sekadar angka performa, melainkan sebuah deklarasi perang. Perang melawan pembakaran, kompleksitas, dan konvensi. Dan motor baru Elon Musk bukan sekadar senjata, melainkan tujuan akhir. Saat Tesla memperkenalkan plat Model S, penonton tidak sedang menatap mobilnya, melainkan menyaksikan sebuah titik balik yang membelah sejarah menjadi sebelum dan sesudahnya. Karena di balik body ramping dan sederhana itu terdapat mesin yang belum pernah dibuat, apalagi diikuti oleh siapapun di dunia. Di dalamnya, yang berputar lebih cepat daripada motor EV produksi manapun sebelumnya. Terdapat sebuah rotor yang berputar lebih dari 20,000 putaran per menit. Kecepatan yang dapat menghancurkan sebagian besar motor dari dalam. Gaya sentrifugal saja sudah cukup untuk membelah logam. Namun, disinilah ia berada, senyap, stable, dan sangat efisien. Mengapa? Karena Tesla memecahkan kode yang tak bisa dipecahkan orang lain. Sementara produsen mobil lama terobsesi dengan perangkat lunak dan lencana, Tim Musk justru menyelami lebih dalam. Karena fisika, mereka merancang rotor motor agar berputar begitu cepat hingga nyaris meledak. Alih-alih mundur, mereka membungkusnya dengan serat karbon. Bukan untuk estetika, tapi untuk bertahan hidup. Lihat, kebanyakan motor EV mencapai putaran puncak sekitar 16,000 RPM sebelum mulai bergetar. Tesla sudah melewati 20,000. Itu bukan peningkatan. Itu malah menghancurkan batas sebelumnya. Dan inilah intinya. Murray tidak hanya mencapai kecepatan tersebut. Mereka tetap di sana. Isur dengan andal. Rahasianya, rotor berlingan karbon itu. Ia mencengkeram inti tembaga dengan cengkeraman yang hampir tidak alami. Dari bawah tekanan yang sangat besar, ia mencegah rotor menggelembung keluar akibat gaya sentrifugal. Dan itu penting. Karena semakin rapat celah udara antara rotor yang berputar dan stator di sekitarnya, semakin kuat medan magnetnya, dan semakin efisien motornya. Ini rekayasa presisi tingkat atom. 1 mikron meleset. Motor kehilangan efisiensinya. 1 cacat pada selongsong. Rotornya hancur. Namun Tesla tidak hanya membuatnya berfungsi, mereka membuatnya portable. Pada acara pengiriman Model S Plaid pada 10 Juni 2021,
Musk dengan santai mengangkat motornya ke atas panggung, sendirian. Kelihatannya seperti properti, tapi paket kecil yang nyaris imut itu berisi motor EV tercanggih di bumi. Cukup ringan untuk diangkat. Cukup bertenang untuk mengungguli setiap sedan di pasaran. Dan cukup efisien untuk mengubah hukum gerak mobil listrik massal. Ini bukan sekedar sensasi pemasaran. Tesla menyerahkan kuncinya, dan motor trend berkesempatan mengujinya. Hasilnya, di luar dugaan, Plaid mencapai kecepatan 1/4 lebih cepat daripada Model S sebelumnya. Mencatat hasil yang membuat para insinyur menggelengkan kepala tak percaya. Jadi, bagaimana mereka melakukannya? Bukan hanya tenaga, kontrol, tanpa gear atau mekanisme perpindahan gigi. Motor baru Tesla menghasilkan torsi murni dari nol. Tanpa jeda. Begitu pedal gas disentuh, akselerasinya langsung maksimal. Plaid tidak berakselerasi. Melidas. Dan meniupkan tambah suara, drama, atau penandian. Mesin seberat in seharusnya terasa seperti tank. Sebaliknya, ia menari seperti motorsport, dan tidak seperti mesin eksotis yang membutuhkan rem pendingin atau ritual perawatan. Rotor Tesla tetap berputar, tanpa suara. Efisien, hari demi hari. Ini bukan hanya soal kecepatan. Ini datang apa yang diwakili oleh kecepatan itu. Bentuk rotor yang ringkas berarti lebih banyak ruang untuk baterai, penumpang, atau bahkan aplikasi di masa mendatang. Stabilitasnya pada RPM ultra tinggi mengisyaratkan penggunaan yang jauh melampaui mobil. Bayangkan penerbangan, robotika, bahkan militer, dan pilihan desainnya tak hanya radikal, tapi juga menentang. Alih-alih mengikuti jejak produsen mobil lama dalam persaingan tanpa henti menambah lebih banyak motor, inverter, dan bobot, Tesla justru beralih ke internal. Mereka mengoptimalkan inti mesin. Mereka memikirkan kembali apa yang bisa dilakukan oleh sebuah motor. Dan dengan begitu, mereka menciptakan sesuatu yang terasa lebih seperti sebuah wahyu, bukan seperti sistem penggerak. Lihat statistiknya. Plaid mencapai 60 km/jam dalam waktu kurang dari 2 detik. 1/4 mil dalam 9.2 detik. Tapi yang penting adalah bagaimana mencapainya. Tanpa transmisi, tanda penyesuaian putaran mesin. Tidak ada suara mesin palsu yang terdengar melalui speaker. Hanya tenaga murni. Terpancar seketika. Diam-diam. Tanpa henti. Ini bukan sekadar peluncuran mobil baru. Itu adalah peluncuran sebuah motor yang menembus setiap batasan sebelumnya. Mekanis, thermal, magnetik. Tesla tidak hanya membangun kendaraan listrik yang lebih baik. Mereka membangun cetak biru untuk apa yang akan dicita-citakan oleh setiap kendaraan performa tinggi di dekade mendatang. Dan semuanya dimulai dengan rotor berbalut karbon yang berputar lebih cepat dari yang diperkirakan kebanyakan orang. Sekarang, mari kita bahas manfaat performa dan efisiensinya. Angka-angka itu terdengar mustahil. Tenaga 1020 tenaga kuda dan torsi 1500 pound-feet dikemas dalam sedan 4 pintu yang bisa Anda kendarai ke toko swalayan. Tapi itu bukan cerita lengkapnya. Karena apa yang Tesla lakukan dengan Plaid Model S bukan hanya memecahkan rekor. Mereka mendobrak aturan performa dan efisiensi, lalu menulis ulang cetak biru untuk setiap kendaraan listrik yang akan datang. Kebanyakan produsen mobil mengejar salah satu dari dua hal, tenaga atau jangkauan. Tesla menghadirkan keduanya dan melakukannya dengan bobot yang lebih ringan, komponen yang lebih sedikit, dan kehilangan energi yang lebih sedikit. Rahasianya bukan hanya pada perangkat lunak atau baterainya, melainkan pada desain motornya. Rotor berselubung karbon yang berputar dengan kecepatan lebih dari 20.000 RPM itu hanyalah permulaan. Saat menginjak pedal gas Plaid,
And tidak hanya melepaskan tenaga besar, Anda mengaktifkan sistem yang dirancang untuk menghasilkan performa maksimal dengan pemborosan minimal. 3 motor listrik bekerja secara serempak untuk menghasilkan tenaga 1020 tenaga kuda. Dan yang menakjubkan bukan hanya kecepatannya, melainkan konsistensinya, baik saat baterai terisi penuh maupun hampir kosong. Dalam kondisi panas maupun dingin, mobil ini menghasilkan torsi tanpa henti, tanpa penurunan daya, tanpa perpindahan gigi, tanpa turbo lag, dan tanpa penundaan. Tidak kepanasan, tidak perlu putaran pendinginan, dan tidak menguras baterai seperti mesin bensin performa tinggi yang menguras tangkinya. Desain motor Tesla tidak hanya menghadirkan torsi dan tenaga yang tak tertandingi, tetapi dengan manajemen thermal yang lebih baik, daya tahan yang lebih baik, dan efisiensi yang lebih tinggi. Terutama di bawah beban ekstrim. Dan Tesla belum selesai. Pada Maret 2023, mereka memperkenalkan generasi terbaru dari teknologi motor mereka. Dan disinilah semuanya menjadi sangat kacau. Mereka menghilangkan logam tanah jarang sepenuhnya, bukan mengurangi, melainkan menghilangkan. Hal ini merupakan pukulan telak bagi rantai pasokan global yang masih diandalkan oleh kendaraan listrik tradisional. Hal ini juga berarti berkurangnya risiko geopolitik, berkurangnya penambangan, dan biaya jangka panjang yang lebih rendah, memangkas penggunaan silikon karbida, komponen penting namun mahal dalam inverter, sebesar 75%, sehingga memangkas biaya tanpa mengorbankan performa. Faktanya, biaya produksi salah satu unit generasi terbaru ini, sekitar 1.000. Itu bukan salah ketik. Untuk motor yang dapat meluncurkan mobil lebih cepat dari Bugatti Chiron, mencapai 200 mil per jam, dan melaju lebih dari 300 mil dengan sekali pengisian daya. Tesla kini membuatnya dengan biaya lebih murah daripada laptop kelas atas. Ini bukan sekedar mobil cepat. Ini adalah mesin yang dapat ditingkatkan skalanya. Mesin yang dapat diproduksi ratusan ribu unit dan dijual dengan menguntungkan. Itulah yang membedakan Tesla, bukan hanya kecepatan, melainkan kecepatan berkelanjutan dalam skala industri. Mari kita bicara angka. 0 hingga 60 dalam 1.98 detik. 1/4 mil dalam 9.25 detik. Dan mobil ini terus melaju hingga mencapai kecepatan 200 mil per jam, sambil membawa 4 penumpang dan bagasi berukuran penuh. Itu bukan cuma wilayah supercar. Ini wilayah rekor dunia. Dan Tesla tidak membuatnya untuk pamer. Mereka membuatnya untuk produksi massal. Bahkan dengan roda 21 inci, Plaid Model S memberikan jangkauan 348 mil, 540 km yang dinilai EPA. Dengan jangkauan jalan raya di dunia nyata berkisar sekitar 300 mil, 480 km. Meskipun kecepatan tinggi dan tenaga tiga motor, rata-ratanya sekitar 101 mil per galon, 160 km/liter. Angka yang tak terbayangkan oleh mobil performa pembakaran internal manapun. Namun, performa sesuatu tidak memenangkan persaingan di pasar kendaraan listrik. Efisiensi memang penting. Arsitektur motor Tesla memungkinkan kontrol energi yang luar biasa, tanpa sistem pendingin yang terlalu besar, tanpa manajemen thermal yang rumit. Semuanya ringkas, halus, dan terintegrasi. Artinya, hambatan lebih rendah, konsumsi energi lebih rendah, dan kompleksitas lebih rendah. Dan kompleksitas adalah musuh skala. Karena ketika Anda memproduksi 1,5 juta mobil per tahun, setiap baut penting. Dan itulah yang dilakukan Tesla. Sementara produsen mobil lain memodifikasi platform mobil berbahan bakar bensin untuk menangani baterai, Tesla membangun dari awal. Setiap komponen, setiap motor, setiap paket baterai dirancang untuk listrik sejak awal. Itu bukan detail. Itulah fondasi keunggulan biaya mereka. Lalu, muncullah pabrik.
Shanghai memproduksi sekitar 750,000 mobil per tahun. Berlin sedang mendekati angka 500,000. Austin sudah mencapai 375,000. Dan mereka tidak akan berhenti. Pabrik-pabrik raksasa baru sedang dibangun di Meksiko, Arab Saudi, dan India, dengan Santiago sebagai salah satu targetnya. Tesla tidak hanya memproduksi kendaraan listrik. Mereka juga membangun kota-kota bertenaga listrik. Seluruh ekosistem dioptimalkan untuk volume, kecepatan, dan integrasi vertikal. Di dalam pabrik-pabrik ini, Tesla menggunakan mesin gigapress seukuran gedung kecil untuk mencetak rangka mobil dalam sekali cetak. Proses yang dulunya membutuhkan ratusan komponen las dan robot, kini hanya membutuhkan beberapa menit. Dan satu mesin. Ini bukan perubahan kecil. Ini sebuah revolusi dalam manufaktur otomotif. Tesla bahkan memperlakukan motor mereka seperti Lego, ringkas, modular, dan siap dipasang di berbagai platform. Model S, Cybertruck, Semi, dan kendaraan masa depan semuanya mendapatkan manfaat dari DNA motor yang sama. Artinya, komponen dapat digunakan bersama, produksi lebih cepat, dan biaya lebih rendah. Dan itu tidak hanya terjadi di jalur perakitan. Tesla menjual langsung. Tanpa dealer, tanpa perantara, tanpa permainan markup. Pembayaran melalui udara menggantikan kunjungan servis yang mahal, dan karena tidak ada transmisi, tanpa kanal pot, dan lebih sedikit komponen bergerak. Rata-rata pemilik Tesla menghabiskan kurang dari 10 menit per tahun di pusat servis. Itu bukan kemewahan, itu keuntungan struktural, dan setiap efisiensi ini bertambah. Dari desain motor hingga lantai gigafactory, Tesla memangkas biaya di setiap aspek. Tanpa mengorbankan tenaga, kecepatan, atau jangkauan. Itulah mengapa margin keuntungan mereka memimpin industri. Mengapa mereka dapat menurunkan harga dan tetap untung? Dan mengapa produsen mobil lama kini harus mengejar ketertinggalan di segala aspek? Karena sementara yang lain membicarakan masa depan. Tesla sudah memproduksinya, ratusan ribu unit. Dan semuanya kembali ke inovasi inti tersebut. Sebuah motor yang memecahkan batasan RPM, menyingkirkan logam tanah jarang, dan mendefinisikan ulang arti performa di era listrik. Sementara semua orang beribut spesifikasi baterai dan modifikasi motor, Tesla justru mengejar sesuatu yang jauh lebih strategis. Kendali atas jalan raya itu sendiri. Dan mereka melakukannya melalui sesuatu yang tak berani dibuat oleh produsen mobil lain. Kerajaan pengisian daya mereka sendiri. Jaringan supercharger Tesla bukan lagi sekadar bonus. Ini adalah keunggulan infrastruktur global yang menyeluruh. Dengan lebih dari 7.100 stasiun dan 67.300 grade di seluruh dunia. Jaringan ini telah menjadi standar emas pengisian daya kendaraan listrik. Dan inilah keunggulannya, waktu aktifnya yang luar biasa, mencapai 99.97%. Ini bukan hanya lebih baik daripada jaringan pengisian daya lainnya, lebih baik daripada kebanyakan jaringan seluler. Sementara pemilik kendaraan listrik lain mencari colokan yang berfungsi. Pengemudi Tesla mengisi daya dan langsung berangkat. Usenam. Angkat. Tidak ada aplikasi yang mogok. Tidak ada stasiun yang rusak. Tidak ada tebak-tebakan. Dan Tesla tidak tinggal diam. Mereka sudah mulai meluncurkan supercharger V4 yang mampu menghasilkan daya hingga 325 kW dengan adapter CCS dan pembaca kartu kredit agar sistem ini dapat diakses semua orang. Bukan hanya Tesla. Bukan hanya dia. Tapi di mana-mana. Betul sekali. Tesla kini mengisi daya mobil pesaingnya dan meraup untung darinya. Pada akhir tahun 2024, AS akan mewajibkan pengisi daya yang didanai pemerintah federal untuk mendukung kendaraan listrik non-Tesla. Tesla sudah mengantisipasi hal ini sejak lama.
Mereka setuju untuk membuka akses dan kini berpeluang memenangkan miliaran subsidi pemerintah. Itu langkah catur. Dalam sebuah permainan, semua orang hanya belajar bermain. Tapi Tesla tidak hanya membangun jaringan terbaik. Mereka mendefinisikan ulang konektor itu sendiri. Konektor NACS. Konektor yang dulunya milik Tesla, kini telah menjadi standar industri. Ford, General Motors, Volvo, Rivian, Mercedes. Mereka semua menyerah. Mereka semua mengintegrasi NACS. Mengapa? Karena pelanggan mereka menuntut akses ke jaringan Tesla. Tak ada lagi adapter yang besar. Tak ada lagi CCS yang macet. Kolokan Tesla lebih cepat, lebih ramping, dan sudah ada di mana-mana. Tesla baru saja melakukan apa yang Apple lakukan pada ponsel pintar. Tapi kali ini, giliran jalan raya. Mereka mengunci format, ekosistem mereka. Dan kini industri lainnya terpaksa mengikutinya. Dan itu tidak berhenti di Amerika Utara. Eropa mengalami ekspansi pesat dengan supercharger berbasis CCS2 Tesla. Di Tiongkok, Tesla berkembang layaknya perusahaan teknologi. Plaza pengisian daya raksasa, integrasi perkotaan yang padat, dan sistem pembayaran yang lancar. Timur Tengah adalah tujuan berikutnya. Ini bukan sekadar pengisi daya mobil. Ini adalah infrastruktur yang menjadi landasan seperti menara seluler Nokia di awal tahun 2000-an. Siapapun yang memiliki outlet listrik memiliki aliran energi. Dan Tesla memiliki outlet listrik. Namun, dominasi infrastruktur hanyalah lapisan perangkat keras. Senjata utama Tesla adalah lapisan perangkat lunak. Dan disitulah AI mengambil alih. Sementara produsen mobil lain membeli chip siap pakai dan menyewa cloud dari Nvidia atau AWS, Tesla justru membangun dojo. Superkomputer AI khusus yang melatih dirinya sendiri menggunakan rekaman dunia nyata yang diambil oleh kendaraan Tesla. Ini bukan sekadar istilah pemasaran. Kita berbicara tentang Tesla yang menyerap lebih dari 1 juta mil data berkendara setiap jamnya. Setiap rambu berhenti. Setiap pejalan kaki, setiap kejadian nyaris celaka. Semua itu menjadi bahan bakar pelatihan, dan data itu tidak tinggal diam. Chip ini mendukung pembaruan yang dapat langsung digunakan di mobil dalam hitungan minggu, bukan tahun. Inti dari dojo adalah chip D1 yang dirancang sendiri. Arsitektur dojo bersifat modular, ubin, rack, dan akhirnya apa yang Tesla sebut exapod. Mampu mencapai kinerja setingkat exaflop. Sederhananya, dayanya lebih besar daripada klaster pelatihan AI tercanggih di Google, Meta, atau Amazon, yang sepenuhnya didedikasikan untuk mengemudi otonom. Integrasi vertikal ini berarti Tesla tidak bergantung pada siapapun. Tanpa hambatan Nvidia, tanpa biaya pihak ketiga, dan tanpa penundaan, mereka memiliki chip, sistem, armada, jaringan, dan siklus umpan balik. Dan siklus itu semakin erat. Setiap kali Tesla melaju, parkir, menghindari bahaya, atau menemukan sesuatu yang baru. Hal itu memberi makan otak dojo. Otak itu kemudian mengoptimalkan ulang setiap kendaraan dalam armada, lewat udara, tanpa hambatan. Diam. Sementara produsen mobil lama masih melakukan pembaruan model tahunan, Tesla mendorong peningkatan AI secara real-time. Tapi ini bukan hanya tentang mobil. Tumpukan AI dojo dan Tesla adalah kunci utama menuju sesuatu yang jauh lebih besar. Bayangkan AI sebagai layanan yang tidak hanya mendukung kendaraan otonom. Tiap unsur robotika, otomatisasi pabrik, optimalisasi energi, dan agent virtual. Tesla telah mengisyaratkan bahwa dojo dapat menyaingi Nvidia di pasar pelatihan AI terbuka dengan menyewakan daya komputasi kepada perusahaan lain. Dan mengingat kekurangan chip dan meningkatnya biaya cloud, ini bukan sekadar langkah berani. Ini adalah peluang bernilai miliaran dolar yang menunggu untuk dimanfaatkan.
Bayangkan robot yang dilatih dengan model visual dan pengambilan keputusan yang sama yang saat ini menggerakkan 5 juta Tesla di seluruh dunia. Lalu, tempatkan robot-robot itu di pabrik-pabrik Tesla, atau di rumah-rumah, atau di industri-industri yang belum dimasuki Tesla. Intinya bukanlah Tesla membuat zanets, atau membuat mobil yang lebih baik, melainkan mereka diam-diam menjadi perusahaan AI terbesar di dunia. Dengan cloud mereka sendiri, chipi mereka sendiri, armada mereka sendiri, dan perangkat pelatihan mereka sendiri. Tidak ada yang punya tumpukan ini, bukan Google, bukan Apple, bukan pula Nvidia. Iktaan segabungkan itu dengan dominasi pengisian daya, di mana Tesla menghasilkan setiap kali mobil listrik Ford atau GM mengisi daya. Anu akan melihat gambaran lengkapnya. Ini bukan lagi tentang kendaraan listrik. Ini tentang Tesla yang mengubah seluruh ekosistem mobilitas menjadi mesin yang terintegrasi secara vertikal, digerakkan oleh AI, dan menghasilkan keuntungan. Mesin di mana setiap pengisian daya, setiap mil, setiap titik data menghasilkan umpan balik ke dalam siklus performa, skala, dan dominasi yang saling memperkuat. Sementara industri otomotif lainnya berjuang untuk bertahan dalam transisi kendaraan listrik, Tesla justru membangun jalan, robot, server, dan sistem dengan presisi, kecepatan, dan ambisi yang tak tertandingi. Masa depan bukan milik siapapun yang membuat mobil terbaik. Masa depan milik siapapun yang memiliki jalan, visi, chip, dan kecerdasan yang menggerakkan semuanya. Sementara industri lainnya berjuang untuk beradaptasi, Tesla justru memperlebar kesenjangan. Karena para pesaingnya tidak hanya tertinggal, mereka juga runtuh karena beban mereka sendiri. Mulailah dengan para raksasa yang sudah ada. Ford, GM, Toyota, Volkswagen. Mereka adalah perusahaan-perusahaan yang dibangun untuk era yang berbeda. Platform mereka besar. Pabrik-pabrik mereka dirancang dengan mesin bensin, dan rantai pasokan mereka dipenuhi perkakas usang dan operasi yang terbebani utang. Mereka mencoba memaksakan masa depan listrik pada fondasi bahan bakar fosil, dan itu tidak berhasil. Setiap peluncuran kendaraan listrik tertunda, melebihi anggaran, atau kehilangan fitur-fitur utama. Pasokan baterai mereka terhambat. Perangkat lunak mereka penuh masalah. Keuntungan mereka menurun. Sementara itu, perusahaan rintisan baru yang cemerlang, Lucid dan Rivian, seharusnya menjadi saingan Tesla yang gesit. Tetapi mereka justru terbentur tembok yang parah. Volume rendah, kerugian sangat tinggi. Setiap kendaraan yang mereka buat harganya lebih mahal daripada harga jualnya. Mereka menghabiskan miliaran dolar hanya untuk bertahan, dan tanpa skala. Keunggulan teknologi mereka, jika memang saja, tidak akan berarti apa-apa. Mereka tidak memiliki armada Tesla. Mereka tidak memiliki jaringan Tesla. Dan mereka jelas tidak memiliki data Tesla. Lalu ada masalah besar yang belum terselesaikan. BYD memang mendominasi Tiongkok. Namun di luar itu, ceritanya berubah dengan cepat. Ekspansi global BYD dibatasi oleh pembatasan ekspor, tarif, dan permintaan yang lemah. Mobil-mobilnya dijual dengan harga lebih rendah, margin keuntungan lebih tipis, dan fitur premium yang lebih sedikit. Di Eropa dan Asia, hal ini belum menjadi ancaman. Itu tanda bintang. Sekarang perkecil dan bandingkan dengan posisi Tesla. Tesla tidak hanya membangun kendaraan listrik, tetapi dengan separuh sistem di sekitarnya. Perusahaan ini memiliki motornya sendiri, perangkat lunaknya sendiri, chipnya sendiri, stasiun pengisian daya sendiri, dan perangkat AI-nya sendiri. Pabrik-pabriknya dioptimalkan untuk kecepatan, bukan untuk warisan. Kendaraan-kendaraannya memperbarui diri secara otomatis. Marginnya tetap tertinggi di industri,
Bahkan saat harga sedang turun, sementara perusahaan lain kesulitan memproduksi 100,000 kendaraan listrik per tahun. Tesla memproduksi hampir 2 juta unit secara global. Itulah perbedaannya. Sementara produsen mobil lama bergulat dengan biaya hangus dan birokrasi, Tesla bergerak cepat. Sementara perusahaan rintisan berjuang untuk bertahan hidup, Tesla meningkatkan skalanya. Dan sementara yang lain mengalihdayakan komponen inti, Tesla mengintegrasikannya. Perangkat keras, perangkat lunak, energi, AI, semuanya ada di bawah satu atap. Ini bukan lagi sekadar persaingan. Ini adalah perombakan industri otomotif global. Keunggulan Tesla tidak diukur dalam hitungan triliun bulan. Keunggulannya diukur dalam infrastruktur, data, dan eksekusi di dunia nyata. Dan dengan kecepatan ini, ketika pesaing mengejar, Tesla mungkin sudah memasuki industri berikutnya.